Esperanto. Vi neniam fremduliĝas, por bonvolo ni strebas. Bonvenon Esperantion, en bonvolo familion. Esperanto, Esperanto, la Pasporto al la tuta mondo, la interpopula senmorigilo. Esperanto. Saluton, kiel vi fartas? Mi esperas bone. Nu, pri kio temas la nuna leciono? Plej parte temas pri aferoj kiujn vi jam aŭdis, kiujn vi jam almenaŭ pasive konas. Jam en la kvina leciono, ekzemple, Filisa diris al Helena kaj Yolanda: Mi ne scias. Mi terure maltrankviliĝas. Georgo dormas. En la sama leciono, Ken diris al Flora: Jen, seĝo, sidiĝu, mi petas. Do, la afikson iĝ vi jam aŭdis. Dum vi spektos la videobendon, provu aparte atenti la iĝ-verbojn, kiujn ni diskutos poste. Kaj nun, ek! Ĉu vi memoras, kiel Filisa forpuŝis la detektivon? Do, kio okazos? Ĉu la detektivo arestos ŝin? Nu, aŭskultu, rigardu kaj ĝuu. Nu, jen eble, dekstre la informejo bonvolo, maldekstre la tabloj, kafejo tabloj kaj seĝoj, aŭ eble pli bone, maldekstre la informejo bonvolo, dekstre la tabloj, sed kien meti ĉiujn miajn belajn varojn, ĉu dekstren, ĉu maldekstren, aŭ ĉu mezen? Jes, perfekte, meze de la kafejo, sed tiam, ho ve! Mia capo doloras, mi confusigas. Shainas al mi che mi devas jongli, jongli per varoi, informeio, kai tabloi. Sed, bedaurinde, mi ne estas Carlo Bonvolo. Mi ne capablas, ne si povas jongli. Ve! Jen, signorino, por la nova cafeio. Kio? Komputilo, la plej moderna, kun interreto, elektronika poŝto, mesaĝoj, leteroj kaj tiel plu. Ĝis, sinjorino, atendas min malsanuloj. Mi devas foriri. Ĝis. Mi flaras ion. La saĝa detektiva nazo flaras ion. La bonvolanoj, la ŝafisto kaj la stulte blekanta ŝafo. Kun kuiras ion. Hieraŭ ili fie forpuŝis min. Hodiaŭ mi ekscios, kion ili faraĉas. Kiam mi arestos ilin, tiam ili komencos novan vivon. En prizono. Yes, kiel mi estas. Paŝoj, homoj venas. Rapide, mi devas kaŝi min. Kaŝi min kaj subaŭskulti. Ĉu vi aŭdis ion? Ĉu vi aŭdis ion, Yolanda? Mi kredas, ke mi aŭdis bruon. La ŝafon, mi kredas, ke mi aŭdis la ŝafon de Ruselo. Ne, ne, panjo, estas nenio. Tamen vi parolis pri Carlo. Nu, kiel mi diris, la pakaĵo mistero solviĝis. Aŭ pli ĝuste, Helena kaj Ruselo solvis la misteron. Imagu, libroj! Nekredeble! Mi ne sciis, ke Carlo estas tiel legema, ke li interesiĝas pri Esperanto-literaturo. Bone, mi ĝojas. Sed
Sendube, Carlo taxas min fiulo. Mi diris que li esas droga cemulo. Droga cemulo? Bonege, mi arrestos lin. Sed nun mi scias que li ne estas droga cemulo. Paf! Carlo ne taxas vin fiulo. Li scias que vi... Nu, bone, li volis helpi lin. Que vi maltranquiligis pri li. Mi petos pardonon de Carlo. Tui quia mi vidos lin. Mi devos. Sed quio pri la idiota detectivo? Or Russelo diris que hierau tiu ligno cerbulo voris arresti lin. Yes, sed mi diris al mi, Russelo ne arestidios, cae subite, terure, io casis al mi, io fulmis, tondris en mi, et pushis lin! Mi pushis la detectivon! Gratulo vi bone agis! Male, mi fie agis, oni ne devas forpushi homoin. Ne. Ec ne detectivon. Ne. Ec ne stultan detectivon. Stultan? Jen, ĉu vi ne aŭdis? Ne, ne, vi imagas la bruojn. Venu, antaŭ ol iri juĝejen, mi helpos vi iomete aranĝi la seĝojn por la kunsido de paĉo. Ŝi simple eniris, donis al mi komputilon. Ŝi estas tre bonkora. Sed kiel ĝi funkcias? Mi ne scias. Egare. Ni lernos. Sed interreto, kio ĝi estas? Kaj elektronika poŝto? Mesaĝoj? Per la komputilo? Terure. Doloras la kapo. Ve. Trankviliĝu, kara fraŭlino. Ĉio solviĝos. Eble, sed trankviliĝi tute ne. Kio estas tio, trankviliĝi? Mi ne scias. Kaj la mono, kiu pagos? Kiu pagos la intereton, la tablojn, la seĝojn? Ve! Mi flaras katastrofon! La afero aranĝiĝos. Kredeble la doktoro aranĝos ĉion. Aŭ la familio bonvolo. Mi ne povas pagi pro la fakturoj, la fiaj fakturoj. Ve! Sed kiel ĉio en la mondo dependas de mono? Aŭskultu, mondo, mono. Forprenu la do, kaj restas en mondo nur mono. Ne ĉio dependas de mono, kara fraŭlino. Ekzistas ankaŭ amo. Amo. Ve, neniu amas min. Neniu povas ami fraŭlinon sen monan, fraŭlinon sveneman, faleman, fraŭlinon peze, elefante malbelan, neniu. Peze, elefante, vi, malbela, Flora, neniel. Bonvenon, gesinjoroj, bonvenon al nia unua kunsido. Ho, Georgo, ne estu stulta, kia la formaleco. Ni konas unu la alian. Felisa, ni kunsidas, kaj kunsidoj estas formalaj aferoj. Nu, tiu ĉi kunsido estas la unua kunsido de nia kafejo-komitato. Aha, kafejo-komitato. Kie estas mia notlibro? Kiu ĝi estas? Komitato. Kiam homoj kunlaboras por aranĝi ion, klubon, asocion, plaĉas al esperantistoj komitatoj. Helena, Russelo, koncentriĝu, mi petas. Hej, hej, haltu, mi petas vin, doktoro, haltu. Ho, la atleto, kiu estas? Ĉu iu malsanas? Be, mi malsanas pro... Ho, kiel diri?
Stultajo. Vi ne malsanas. Vi estas forta, juna. Be, sed mi amas. Amon mi ne povas curaci. Male, vi estas curacisto, la plej capabla. Corpoin, ne coroin mi curacas. Sed mian coron vi devas curaci. Mi petegas vin, ĉar ĝin, mian coron, vi rompis. Nu, kompreneble, nia komitato bezonos prezidanton. Kaj mi, fama filozofo, patro, familiestro, viro, mi iĝos prezidanto. Kio? Mi malkonsentas. Plen core, plen cape mi malconsentas. Ah? Eh? Cio? Virino devas igi presidanto. Do, mi proponas ciel presidanton panion. Oh, vere, Helena, minestias. Parigios multe pli bona, multe pli saggia presidanto ol pacio. Ni vocdonu. Cio estas tio vocdoni? Vi vidos. Do, por panio, levu la manon. Levu, panio, levu, levu! Jen, tri vocioi. Do, jen, tri, anca la shafo, contra unu. Gratulon, panio, ni jus electis vin nia nova presidanto. Necredeble, cia bruo, por nenio, ho! Vi blagas, Felisa ne electigis, tio estas malgiusta. Mi, kiel estro de la familio Bonvolo... Si digiu, pacio. Panio presidos. Do, panio, ec presidu. Do, vi taxas min bela, signora raportisto, ĉu ne? Yes. Ne. Tio estas. Ci parolas pri mia beleco? Ĉu ankaŭ vi parolas pri mia beleco? Ne. Yes. Ne. Tio estas. Mi ne scias. Ve. Mi ekŝvitas. Jes. Fariĝas varme, ĉu ne? Do, diru, kara sinjoro, kion vi sentas en via koro? Mi sentas teruron. Teruron? Neniel. Do, diru, cara signoro, kion vi scias en via capo? Mi scias che mi volas interviui vin pri la cafeo. Ho, vi volas nur mian vocion. Vi ne interesigas pri aliae aferoi. Yes. Ne. Tio estas... O jen, ŝtopilingo. Mi kredas, ke mia pilo ne funkcias. Ĉu nur via pilo? Kaj do, mi devos uzi elektron. Elektron el la ŝtopilingo. Jen, ĉio en ordo. Laŭ vi, jes. Ne, laŭ mi. Eble nun, finfine. Mi povos intervjui iun. Nu, signorino Flora Bundo, ni staras en via bela butiko. Butiko, kiu baldaŭ fariĝos kafejon. Kion vi opinias pri? Kio? Katastrofe. Kio estas? La fakturoj. Mi ne pagis la elektrofakturon. Ve! Mia aparato! Ho, pardonon! Ne, mi petas pardonon. Kio? Funkcias denove la lampoj? Yes, pro la elektro. Nia elektro. Inter ni. Stultaĵo, senjoro. Mi ne rompis vian koron. Be, vi ne comprenas. Neniu comprenas min.
Estas vi kiu ne komprenas. Aŭskultu. Be, vi aŭskultu min. Ekde la unua momento, kiam mi ekvidis vin, tiam mi sciis, ke vi, ho, estaĵo perfekta, estaĵo la plej ĉarma, la plej rava, ke vi kaj mi. Senjoro, vi fariĝas absurda. Ne, ne, aŭskultu. Neniam en mia vivo. Neniam en mia acciaccia existo. Signoro, cesu! Vi farigas ne nur absurda, sed ancau frenesa. Male, mi ne frenesigas. Mi volas simple diri, doctoro, mi amas vin. Ne eble! Mi ne amas vin. Bone, Georgo. Vi fariĝu vicprezidanto. Kaj nun ni bezonas protokolsekretarion. Ho, mi fariĝos protokolsekretario. Rigardu, mi havas belan notlibron. Kio? Notlibro? Jen, jen mia notlibro. Ĝi ne perdiĝis. La ŝafisto, ŝafistaĉo, fie ŝtelis ĝin. Sed mi rehavu, mi rehavu gin. Bone, Ruselo farillos nia protocol secretario. Cae vi, Helena, ciu vi consentas farigi comitatano? En ordo, kiel bona esperantisto, mi devos farigi ano de almena unu comitato, ciu ne? Fin fine, ien nia comitato. Cae nun, mi supposas che ni povas pripensi nian cafeion. Momenton, signorino presidanto. Vi forgesis ion. Ni besonas casiston. Oh, tio ne gravas. Male, mono gravas. Do casisto gravas. Kaj mi estas preta farigi casisto. Ne eble, vi jam elektiĝis vicprezidanto. Egale, oni ludas multajn rolojn en la vivo, sed necesas kasisto. Ni bezonas monon por aĉeti tablojn kaj seĝojn por la kafejo. Aha, mono venas en la kapon ideo, jes. Kompreneble. Por spari monon, mi estas preta konstrui tablojn. Mi ne permesas. Do, iu devos iri al la banko por peti monon. Ne, Georgo, pri mono vi estas tute sensperta. Memoru kiel vi donis nian familian monon al Flora Vundo. Simpla eraro, cara Felisa, simpla eraro. Georgo, vi estu presidanto, mi farigios casisto. Estos plis agi. Ne, mi malconsentas. Cae oni jam voĉdonis. Kio estas tio? Clacis la pordo. Strange, neniu eniris, neniu eliris. Ĉu. Jen, ĉio preta. Barbo. Oh, yes. Neniu rekonos min. Certe ne la bonvolo familianoi. Nu, la monujo. Kie gi kaŝiĝas? La monujo, jen. Oh, perfekte. Baldaŭ. Baldaŭ por mi la notlibro. Por la bonvolanoj. Prizono. Nun, la plej lasta afero. Pri la kafejo, mi opinias ke iu spertulo, famulo, devas malfermi ĝin. Solene malfermi ĝin kiel en universala kongreso. Tro da formaleco, panjo. Kaj kafejo ne estas kongreso. Sed oni devas malfermi ĝin. Ni devas inviti... Famulon! Spertulon! Min! Vi ne estas sufiĉe fama, eminenta, sed kial ne inviti al prezidanton de Universala Esperanto-Asocio, UEA? La prezidanto de UEA estos tro okupita. Tiom da aferoj por fari.
Tamen mi. Havas nenion por fari, ni scias. Sed antaŭa prezidanto de UEA, same eminenta, sendube ne estos tro okupita, do mi proponas profesoron John Wells. Ni poĉtonu. Bone, kvar, kvin kun la ŝafo. Do, Ruselo, vi kiel nia sekretario, skribu leteron al profesoro Wells. Jes, ja, por inviti lin al nia solenaĵo. Sed... Neniuj sedoj, skribu. Tamen amikoj, ni restu amikoj. Mi volas vidi vin, mi volas paroli kun vi. Mi bedaŭras, Karlo. Simple ne eblas. Sed mi volas paroli kun vi pri libroj. Vi mem diris, ke vi interesiĝas pri libroj, pri literaturo, pri poezio. Libroj, jes. Literaturo, ne. Libroj pri kuracistaj aferoj. Kuraciloj, medikamentoj. Sed poezio? Mi abomenas poezion. Foje mi opinias, ke ekzistas tro da poezio, tro da poetoj en Esperantio. Ho ne, certe ne. Vidu, Karlo, ni estas malsamaj homoj. Kaj por ami, vere ami, necesas du homoj, du koroj, kune batantaj. Ĉe ni... Ne diru! Mi bedaŭras, Karlo. Vi trovos iun. Tamen vi devas atendi. Atendi ĝis tiu alia homo. Tiu duo duono de via vio venos. Tiam vi scios, vere scios. Tiam ec estos via poezio, ne nur in libroj, ne nur in antologioj, sed ankaŭ in vi mem. Vi mem fariĝos poezio. Adiaŭ, Karlo. Farcu bone. Adiaŭ. Ho, mia cor, ne batu mal tranquille. El mia brusto nun ne saltu for. Ne, ne saltu for. Ve, mi neniam en mia vivo scribis leteron. Ŝafistoj ne bezonas leterojn, ĉu ne, kara ŝafo? Sed la prezidanto de la kafejo komitato volas inviti eks-prezidanton de UEA. Do, eka la tasko. Sed, Karlo, vi devas. Kafejo Zamenhof bezonas kelneron. Be, kelnero. Ni bezonas iun, kiu fulme kuros. Iun kiu portos manĝaĵojn kaj trinkaĵojn al miaj gastoj. Be, gastoj! Karlo, la kafejo! Ĉiu devas helpi, eĉ via patro. Nur tiel ni havos sufiĉe da mono por biletoj. Biletoj por iri al Universala Kongreso. Aŭ por aĉeti Esperanto-librojn. Mi ne plu interesiĝas pri libroj. Ne plu pri universalaj kongresoj. Mia vivo neniiĝis. Kompatinda Karlo. La doktoro ne interesiĝas pri li. Li sentas sin sola kaj forlasita. Tamen, Ken kaj Flora, nu, ilia amo, laŭ la nomo de la fraŭlino mem, floras, floregas. Kio okazos al ili, kaj kio okazos al la mizera Karlo? Nu, atendu ĝis la venonta leciono. Ĉu vi rimarkis en la videobendo, kiel oni uzis la afikson iĝ? Aŭskultu la detektivon, kiu serĉas sian notlibron. La notlibro, kie ĝi estas? Sed baf! Mi ne plu havas ĝin. Ie ĝi perdiĝis, sed kie? Oni uzas tie ĉi perdiĝas, ĉar neniu perdis la libron. La detektivo kredas, ke ĝi simple malaperis, kvazaŭ per si mem.
Compreneble line scias che la sciafisto Ruselo prenis gin. E rimarco che la affixon ig oni povas usi ancau kiel verbon. Ien Georgo, kiu volas esti presidanto de la cafeio comitato. Kai mi, fama filosofo, patro, familiestro, viro, mi igios presidanto. Mi igios presidanto. Pro la flex eblezzo de Esperanto, Georgo povintus diri ancau, mi presidentigios. Mi igios presidanto. Mi presidentigios. Ambau sam signifas. Espereble vi nun reconas ig verboin. Sendube, ciam vi faros la exerzoin, cae dum vi legas au auscultas Esperanton, vi notos kiel cae kie ig usigias. Vi baldau primaestros tiun ci utilan aspecton de Esperanto grammatico. Oni povas usi ne nur che, sed ancau correlativoin por diri kion oni opinias au scias. Studu la sekvajn frazojn. Mi scias ke li venos. Mi scias kiam li venos. Mi scias kiel li venos. Mi scias kie li alvenos. Sed nun jam estas tempo revidi la filmon kai studi la texton. Espereble kai pro la filmo kai pro la texto vi ekcentas vin vere hejme en Esperanto. Ke Esperanto vere signifas la pasporton al la tuta mondo. Mi tre esperas ke jes. Kaj do, ĝis la venonta leciono. Ĝis. Esperanto. Vi neniam fremduliĝas por bonvolo, ni strebas bonvenon Esperantion en bonvolo familion. Esperanto. Comuniqui nun ni pova.